Наьна дог. Из мара кхы дунен йӀовхал йоацаш, ший цаӀ мара воаца хӀама кхоабаш ягӀаш хиннай цхьа сесаг. Цунна деза а дезаш, укх дунен тӀа цхьа цаӀ хӀама леладе долаш хиннаяц из. Шийна ца диа, воӀага дуийташ хиннад цо дика-дикагӀа мел дар. Шийна ца дийха, цунна дувхаш хиннад дика-дикагӀа мел дар. ХӀаьта иштта боча веза лелаеш вола воӀ цхьан дийнахьа цхьаннахьа хьоалчагӀ дича вахав. Циггача бӀаргаяйнай цунна цхьа Дала теха хоза йоӀ. Мичча тайпара из дале а, ди массаза доал цунна из йоӀ дукхагӀа езаш моттиг эттай. «Йола сога!» — яхаш, яха яла а ца юташ, тӀехьаваьннав цунна зӀамига саг. «Со хьайна иштта езе, дӀайха а долаш, хьай наьна дог духьал да деза Ӏа сона», — аьнна, тӀехьа йоӀ. «Мегаргда, из а дергда аз», — аьнна, наьна керчал хьа а даьккха, дулг ийца, из йоӀ йолча сихал дӀакхача дагахьа ведда водаш хиннав зӀамига саг. Циггача цӀаьхха ког дӀа а кхийтта, Ӏовижав из. «Эй, яхь, са кӀаьнк, лазаварий хьо?»